Tere! Minä olen Joonas. Täna tulimme Baltikumi parimasse toidukauplusse nimega Rimi. Täna näitan, mitä minä tavaliselt kokku ostan, kui 1. september lähenemas ja varsti kooliaeg. Esimene tarve, mida minä ostan, on matemaatikatunnivihik. Ja see on matemaatikavihik. Esimene asi leitud. Teine asi. Osta kooliks pliiat. Ma oskan ise ka juba korrutustabelit, aga igaks juhuks võtsin selle. Teine asi leitud. Osta endale päevik. Ma valisin selle, sest see on koerapildiga. Kolmas asi leitud. Osta endale vahetunnik mõnus snack. See on minu lemmik, aga need kollased on minu jaoks liiga vürtsikad. Neljas asi leitud. Osta limonaad, aga vali kõige tervislikum. Ma arvan, et see on kõige tervislikum. Viies asi leitud. Limonaad valitud. Seda mul küll nimekirjas ei ole, aga polli pärast võiks võtta ühe jäätise. See ei ole küll mu kõige lemmikum, aga see on ikkagi päris hea. Ja nüüd kassasse. Tere! Aitäh! Head aega! Ilusat kooli algust!